Ćao ljudi, danas ću praviti budalu od svog oca, 24 sata ću ga izluđivati. Pa čekaj tate da ti pomognem. Dođi sine vamo da te tata ubije. Amo je sad. Dragi moj Tajo, hajde ja ću skuhati kafu, hajde malo sjedi, daj mi to lopatu, odmori se malo. Što si ti tako dobro pred mene, Pa žao mi te. baš mi je čudno, ej. Evo sad ću ti ja kafu skuhati. A sine, bre. Tako mi te žao. A proklet je taj dan kad sam te napravio đubre jedno! Ma idi u razinu mater! Pa tata, brate, šta ti je bilo, majmune bolesni? Ma pusti me sine, snimo s Micom, najeo se govana. Jesi najeo govana? A te sine, pusti me na miru više. A jesi najeo govana? A te sine, pusti me, razčut sad i ove zvučnike i mobitel sve od glavu. Jesi najeo govana? A te pusti me više! Te pusti me više! Pusti me! Jesi najeo govana? Da znate samo da sam ovu metu slomio sinu od leđa, pretplatite se na kanal.